Жакуска Курату Гуяннар Нитилле Чилере Норуот Оньюлар Гаруанна Спорт Национальный Кюрмнергер Кюрахтестилер. Терехенге Упсай Сюрбе Гуянтан Сюйс Ауан Крачан Кытынна. Олар Хаблыкка, Нартаны, Ухунус Таныйга, Кобаққа, Сюрюге, Мастардығыга Кюрахтестилер. Спартакиаданы Мичайра Гуан 2 Нюмерде Гуян Онна Спорт Национальный Кюрмнергер Республика Тағы Федерации Илян Сағалан Иттылар. Кюрахтеги Норуот Оньюларын Спорт Национальный Кюрмнерин Ухуян Итилле Чилергер Белгиннерер Кейнік Тарғатар Сыллах Иттылынна. Тыңаханнақ Кирсилер Түмігінен Қазбирди көрімлерінен қойылақтыры бұғардылар, онтон опсай түмігінен Радуға оғысадын қамандыта қойылағынан аттынан көхе салджар қубағынан нағырадыланна.